Nongma Nini Ashida Nong Leptana Taba Maramna IMPHAL East ki manung CHANNA LEIBA LAMLAI KENDRAGI Mapham Kharada Echao gi Awaba Mayoknare LAMLAI KENDRAGI manung CHANNA LEIBA Nongada Telau CHANNA na Chingbada Leiriba Miyamna Khanghaudana Tholakpa Echao na maram oiraga Awaba Mayoknare Mapham sing aduda LAMLAI police ki team amadi State Disaster Response Force ki team singna ason ana sing thokpa ngamdraba miyoi sing angang sing amadi potchei hondok pada Hondokpana Chingbagi Thabak Sing Chathaki Hiramasi Matangda Ikhwigi Paumi Yumlambam Akasagi Paudam Ama IMPHAL is like KENDRAGI manung CHANNA LEIBA in legirim from Mashi Noda Awang Lekai Habam from the Mapham Ashida Ishingi Shaugi imagine Kalapana Maram Oiraga Kogi Yum the Ishing Sanga Panamaram Oiraga Kogi Manipur State Force Amadi SDRF na Kogi Ahan Laman Ahan rescue Toba Kayama Yumdung Puding Sangduna rescue Toba Kayama Mami Uri Ado Tangana Leba Kogi Tilosana the Su Ishingi imagine Henkalapana Maram Oiraga Leptana Kogi Ahan Nubi Anayek Yabukai Kogi State Forcing a Lotok to Naledi Adubu Hazik Mayam Kari Waro Lebano Kamana Tobano Singashigi Kari Awana Nangi Habado Mayam Taminasi. Asi maru ina masiga iram nilajiga torgadi hairiba ising chawje chawbudi chawbani nong churaji chawbudi adujum tam chawga mayam je rescue tawda hojik rescue tawda mayam lai lalai police ki maige degi rescue team mayam lai mayam na rescue tawbidana hojik pochai ga dikhra kalhore adubu ayambadi phauching phau gumba kai makotre hojik lothok amon hodi loina thungraba ngatani akhoi leje sini akhoi haijaning edi sakar haijaning badi sida leiba iram na rin tiengre mamang su tiengre iram na tenga matungda turing kuma ron teng matungda sigi ku chawje angkhu chawda sigi ku chawje akhoi na khanjar pada angang oi degi akhoi na khanjar pada angang oi dadi sing volume ni yamba tiena mo join pikpa ado punna irin de taba irin jo ato ba sakun kai ga de lakbanina volume de singam de na masigi pen de LEIBA ne ba huje Yum ayam bolong bak sigi saja thumma hingon samban karika lambi nungbi adi somna kanda tapi jo koi nau singna tapi ko jo hauji mang do uri ni ben adi ke gaimsa kar tapi ada tata natraga tractor di tapi ya Ado si Pawung koi sigi jau sungai le le ko haji poki bigam ja si le je do akoi ki government ki saita Pawung ki mota ki kari appeal tawning badile government saita hana sai kuning same da ani ahmadum tawi ado government saita pi ni hai adar pero pata pero sieng pi ni chak pi ni hai bani adu siling ada ka su pi de adu ko madi phangdaba le ayam ne phangge Tamoy na pet hambi ko matamda kogi LEIBA maning do uriba kogi ching sigi mogi kogi forest area sida u yan thalakpa amadi geno torko na anam mana asidagi chendar sing sina main tawdana kogi sing ya si henkalapani aduna kogi mamang da su tengbudi tengbigre tengda taraga su turen gi imai adagi drain nala amadi singmai je phajana kogi government yengjin biba taragadi sigi singi iya se sumaina thumi se thumum da basu yai haina thabdakli paudam jariba akashim lemam lamlai eshi nongada IMPHAL